Halo teman-teman, kita akan review speaker terbaru dari Uber. Tipe 18 LFA 1202 V2, 18 in 1200 watt. Kita akan review. Kita cek ini kelengkapan. Ini speknya 18 LFA 1202 V2, 2400 watt max power, voice coil 5 inci, sensitivity-nya 98 dB. Cocok untuk balap ini ya teman-teman ya. Sangat cocok untuk balap. Ini daun tampak depannya. Daun tampak depannya seperti ini. Sangat kencang. Ini tampak bagian depannya seperti ini. Model sangat cakep. Daunnya juga tebal, kuat. Ini seperti ini tampak dari sampingnya. Ini kawat masuk ke dalam damper. Ini kawat speakernya masuk ke dalam damper. Ukurannya juga sangat tinggi. Ini tebal. Untuk spoolnya ini tinggi ya, ini ya. Untuk spoolnya tinggi. Untuk damper juga double damper ini. Uber 18 LFA 1202 V2. Bodi cakep, keker. Untuk bodinya sangat keker. Ini tampak bagian belakangnya. Tampak bagian belakang. Manet besar. Manet juga tebal. Manetnya tebal. Ini jarak spool juga tinggi. Spoolnya tinggi. Cocok untuk balap ini teman-teman. Sangat cocok untuk balap. Oke. Cukup sekian. Terima kasih. Salam Uber Pro Audio.